asikhonze ngasenze namaxesha nje. Amnyanzelekanga uba ngoba bekufuneka uthethile futhi ke ngoku asikhonze ngaxesha uba sizomane sijonge esihlahleni sithi noba kaloku isengu-1 ngoku sinale siqhube noko uthixo xa sesiyaleka ngapha ezinhliziyweni zethu ndiyazama uba masonkelile nabazali sihambe lelo lideqithu wam ndiyabona uba basindekwaze noko sifumane ixesha lokuphumla siphumleni ngomso silala emini siyahlangana sendivela ke nale nto uthixo seyithethile ke kubo ngoba siyacwangcisa thina ndikufundisa kanti uthixo ugqibe ngenilo qha ke kuyabonakala noba belicwangcise uthixo ngomso uthixo ke ngokuyayiveza ngane ngomokwenu ikhona uthixo into ayigqibileyo ngani noba ke ndingabenenezinye izicwangciso sekungase ke bazali noko nanjengothixo loke seyithethile umoya kathixo siwunyamekeleyo ngoba ezi zinto bazalini eziphathisiweyo siyafuna uncedakala zilezinto yile nto ibangela uba siye sathi singenamali sashiya abantwana sathi masize abazokulapho hayi mangohle mabazali kuba ke bendinasisicelo mandinaso mabazali sendivela ngendlelengoloshinjena nomhlaba okhona ixesha lethu manilojika apha thina liza kukhawuleza ngoba namhlanje bazohlangana emini sihlangana ebusuku ngumvulo siyajika kunento lenkulu leswela into nzokuvundisa noba besirhala nathi ke siyokujikela abazali besinqwena mantombazana utshilo wesibayizolo noko singade sigoduke kaloku iyancoma laa nto kuthiwa kunoba kuyiwe kule ndawo abazali bavuyisana yabona njengobahleli apha thina singavuyisana ngoba zasikho thina ezimokolweni nasemigidini nakumakhwenkwe nasemazeleni indawo yethu yokuvuyisana yile but iphinde imfundo ithi ngoku naxa kukho izijwili uba abazalwane basukele ezijwili loo nto leyo ibalulekile benqwena mangazalwane entliziyweni kodwa kuzazibona bethu ethuba izobandayileka lukhulu qha yathi hayi singabona nangomso mna bendinomnqweno mani kuba ke amadoda amakhulu akho asizawo noko xa sinokuphumla sivuke sitye ibreakfast emveni kokuba